Happy Palm Sunday. Happy Palm Sunday. Happy Palm Sunday. Happy Palm Sunday. To aphrangsi nanglitum aphan kadokave aphan sitame Jisu anong kethe pen Jerusalem kelutdam labangso arni, pini katalon dunlong labangso akardom nanglitum aphan pajirlo. Lasi pini lake nelitum kachingrum lake area isi pen, lasi non abangke kedampo. King of Kings, Lord of Lords. King of Kings, Lord of Lords. Lord of Lords. King of Kings, Lord of Lords. King of Kings, Lord of Lords. Arnam kemesen. Kaiketa. Kaiketa. Arnam kemesen. Jisu anong kethe nangma. Kethe nang, kethe nang. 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 King of Kings, Lord of Lords. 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 Lord of Lords. King of Kings. Lord of Lords. Lord of Lords. King of Kings. Lord of Lords. King of Kings. Lord of Lords. Lord of Lords. King of Kings. Hosanna. Hosanna. Lord of Lords. King of Kings. King of Kings. King of Kings. King of Kings. Lord of Lords. King of Kings. King of Kings. Lord of Lords. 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 King of Adunthu non abangke vangbom vangbom pen non puthot kachetong thu lake netum PHABF area youth department atum secretary alangli pen chetonglo, lasi pini Palm Sunday aputhak ethe theni alangli pen nangkethanji aphansi alangliphan apor pilo, lasi alangli pen itum arjudun sinang. Kero keparpiklo aphrangsi, si pini lake Palm Sunday pulo, lapen Karbi pen pudamlo tangte Sotele Bhungkuru pusi pupo. Hala sang han kevan pini le jongpon sitame lake an kethik pon do, opposite dam Khristo mate Jisu Khristo aphan kekroi atum an labangso ajai mek mate labangso Palm Sunday la talonlo lapen itum along det ta kali bonta pirthe rang an sitame pini labangso Palm Sunday mate Sotele Bhungkuru la peman ponlo. Lasi lake pini mate non het pen pole lapuson kedeng pon kali bonta hapu pen tame mate Jisu Khristo arni ahut pensi labangso ajai mek mate labangso Palm Sunday lake paman pon bom, vang bomlo. Lasi halabangso ahut lake jasemet ke itum apap alar pran chipiji pu aphrang alangli Jerusalem mate anong kethe pen Jerusalem kelutdam arni lake pinilo. Lasi halabangso ateng vangbomsi pini an sitame netum labangso ajai mek deng pon longlo. Lasi pini netum kedeng pon lake dak Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship pensi labangso amei mate labangso ajai mek deng ponlo lapen ongdung pen labangso ajai mek kedeng ponji, pachun ponji aphan chetonglo lapen labangso anong kethe mate Jisu Khristo aphan anong kethe arni itum peman pon long pemelo si chorolo. To pini kadokave Khristo aphan kekroi rapet korte ingjir atum aphan sitame pini Hemphu Jisu amen pen Palm Sunday mate Jisu anong kethe pen Jerusalem kelutdam kardom pi pajirlo. Lapen lapusonsi pini pirthe adang along lapen adet tin havar tin along sitame pini Khristo aphan kekroi arat atum an pini lasonsi Jisu aphan anong kapathe pen Jerusalem kedam kachekimo mate kachematha dam ajai mek enpon lasi dak itum Panjan Hill Area Baptist Fellowship area pen patirpi ponsi pini nelitum Panjan ahavar sitame nelitum ladak Upper Panjan Baptist Church mate mondoli along kapathu along klam along pen nelitum patirpi ponsi nelitum lasonsi dak Sarbong arong lapen Poisa Ingti arong an lo lapen pini labangso ajai mek along ning arong parpik pima mondoli nelitum area angbong ong-e mondoli nerkep fellowship pen sirkep do, la sitame kadokave kekroi atum an sitame Lapusonsi nangchetongdun pen Arnam anong kapathe along nangcherapdun pensi pini la kadokave ajai mek pichun ponlonglo. Lapen apar sitame botor bokan aputhak lake arve ar-e asap phodolo sitame monit atum lapusonsi mathalo poll kipu ason athak, je ne chongmo avedet sitame, peri avedet sitame, ba ne sungdet sitame, ba ne boidet sitame, ba arve tame ar-e tame, seta ne Hemphu Jisu Khristo amen pen ajok ne kesung kachechak ke ne ning arong parpik ason athaksi pini kadokave Khristo aphan kekroi akorte bangjir pai-ikho atum an sitame lasonsi mathalo je Jisu abaha aphan pini arve arne kacharsi sitame thang akeduk lapen thang akesung ave, ning arong parpik pusi rat angtum nangnoi paklanglo. To neli lithek pensi lasi neli lamthe tolo. Kardom. Itum la Panjani area, area hoi pen pini Palm Sunday aphan kedamji aphansi dak Upper Panjan pathu longklam along kechirumpet pensi non kebar thulo, non kedamji ke Poisa Ingti arong lapen Sarbong Ingti arongsi nelitum pini abangke program nangji. Lalo, lasi abangke lasi dak so program non dak pen rongni damdet pen apilo pote dak Upper Panjan pathu longklam along nelitum la vangthusi dak girja doji, labangso girja jutdet lote kecho jun program dak padoji, kecho jun program jutdet lote methang methang amonit kachedam thuremji aphansi nelitum area hoi pen kepathik tangte pen pini ke lapu-ansi program pajir chok to. Oi, nang pini alamthe aphan asapso ma, asapso dak aphan chini-ingtung ma? To aphrangsi Arnam aphan akero pilo lapen adunthu pini kadokave aphan tame Khristo aphan kekroi akorte angjir atum abangke pini ke Jisu Khristo le hako ahut Jerusalem along Jisu Khristo aphan anong kepathe arni kemesen pen kethekdun thulong apot ning arongpiklo. Si pini PHABF area pen tame laso hako ahut le Jisu Khristo aphan Jerusalem along anong kepathe ason pini PHABF area mondoli sirkep an do, la chingrumpet pen pini Jisu Khristo aphan anong kepathe pon kedam penang an armu kachetong do. Lasi kadokave sitame lapusonsi along kaprek kaprek adim sitame lapuson anong kepathe damlo pusi ning thelo, lapen itum sitame lapuson kedam long apot Arnam aphan akero pilo, lapen lapuson mesen botor bokan tame Arnam pini itum aphan kemesen ikipidun apot Arnam aphan akero pi parpiklo. Chorolo. Hosana David asopo Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana David asopo Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana David asopo Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana David asopo Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana David asopo Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana David asopo Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana David asopo Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana David asopo Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana David asopo Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo. Hosana, Hosana, Hosana. alam an nangkepahemphudun pen, itum dak nangve ador kesopik Upper Panjan amondoli along mate kepathu along klam along sitame, itum nangpan nangsomar atum pen, itum chingrum pen apot puthot nangmen aphan akero mei along sita, itum ongdung pen kechingrum pen nangnong apethe long apot nangphan akero pi. La Hemphu kecheng lapen kejut an sita nanglitum aphan jadunsi.